El pez que... No, hombre, qué vacío el pinche barrotote de que le tenía en la panza. ¿Así? Sí, hombre. Un hispano. Muñeca, pero agarremos piedra porque si se va a ir el animal. ¿Cómo se va a ir, hombre? ¿Cómo se va a ir? Ya se va a soltar, mi bebé. Don alumno, orgullo hispano. Ya, se le va a quedar puras quijadotas. Ya, vaya, nada más para allá, para adentro, ¿no? Quítela, ya ver qué hace.